Hai adik-adik, apa khabar semua yang berada di rumah? Okey, so sebelum kita memulakan ibadah kita, ibadah online pada hari ini, cikgu ingin mengajak kita di dalam doa pembukaan. Okey, mari kita berdoa, tutup mata dan kunci tangan di rumah masing-masing. Okey, terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus untuk petang ini ya Tuhan. Sekali lagi kami dapat berkumpul di ibadah raya anak-anak online ya Tuhan Yesus. Tapi kami percaya dimanapun kami berada Tuhan, Engkau hadir ya Tuhan Yesus Bapa. Hadir di setiap rumah kami Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami ingin memulaikan ibadah kami pada petang ini di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Okey, tapi sebelum itu, cikgu mau ada dua ice breaking pada hari ini. Okey, so ada dua. Yang pertama, adalah kalau cikgu katakan apa khabar semua? Okey, apa khabar semua? Kita punya tagline hari ini, bersama Yesus dahsyat luar biasa. Hoye, hoye, yay. Okey. So boleh ikut cikgu. Apa khabar semua anak-anak? Bersama Yesus dahsyat luar biasa. Hoye, hoye, yay. Okey. So kalau yang berada di rumah boleh lompat-lompat lah kan. Okey. So yang kedua adalah cikgu ingin ice breaking adalah games. Okey. So games ini sangat simple. Okey, nama games ini adalah Si Daud. Okey. Si Daud tapi ada action. Okay, so are you ready anak-anak? Okay, mungkin cikgu dengar dari rumah cikgu ni, cikgu dengar yes. Okay, so mari. Okay, cikgu yang pertama cikgu bagi demo first lah ya. Okay, so yang pertama adalah Si Daud. Okay, Si Daud dia punya action macam ni. Si Daud. Okay, Si Daud lepas tu berlari. Okay, berlari di bawah jambatan. Okay, di bawah jambatan like this lah. Okay, so macam ini. Okay, so Si Daud berlari di bawah jambatan. Okay, Si Daud berlari di bawah jambatan. Okay, are you ready guys? Yes. Okay, so bersama-sama dengan cikgu lagi sekali. Okay, so nanti dia lambat, lepas tu dia akan makin cepat dan makin cepat. Okay, mungkin cikgu pun sendiri pun buat game ini keliru. Okay, so kita cuba. Boleh? Kita cuba. Okay, so yang first adalah Si Daud berlari di bawah jambatan. Si Daud berlari di bawah jambatan. Di bawah jambatan Si Daud berlari. Si Daud di bawah jambatan. Okay, so itu yang lambat lah. So kita akan makin cepat. Are you ready guys? Okay, so ready? Si Daud berlari di bawah jambatan. Di bawah jambatan Si Daud berlari. Okay, berlari Si Daud di bawah jambatan. Di bawah jambatan Si Daud berlari. Berlari Si Daud di bawah jambatan. Di bawah jambatan Si Daud berlari. Okay, saya percaya kamu semua sudah kita sudah rengang-rengangkan badan dan tidak mengantuk. Saya percaya di waktu-waktu jam yang begini pasti ada yang mengantuk. Okay, tapi saya percaya anak-anak orang yang sangat fokus. Okay, so are you ready? Okay, anak-anak semua kita memuji dan menyembah Tuhan. Okay, silakan. Okay, Cikgu Hosyan dan juga Cikgu Sherilyn. Shalom, apa kabar adik-adik semua? Mari kita sama-sama memuji Tuhan. Mari kita naikkan lagu ini. Semua ikut cikgu ya. Happy ya, happy ye. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Sekali lagi. Happy ya, happy ye. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah
sama-sama puji Tuhan. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Sekali lagi adik-adik, dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Haleluya. Mari kita terus memuji Tuhan dan kita nyatakan bahwa kita sangat sayang pada Yesus. Mari kita sama-sama naikkan lagu ini. I love you Jesus. I love you Jesus, deep down in my heart. I love you Jesus, deep down in my heart. Think about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Sekali lagi. I love you Jesus, deep down in my heart. I love you Jesus, deep down in my heart. Think about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Sekali lagi dengan semangat. I love you Jesus, deep down in my heart. I love you Jesus, deep down in my heart. Think about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Think about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Talk about deep, deep, down, down, deep down in my heart. Deep down in my heart. Sekali lagi. Deep down in my heart. Haleluya. Mari kita beri sorak-sorai yang paling gemuruh untuk Tuhan Yesus. Haleluya. Terima kasih semua. Shalom anak-anak semua. Terima kasih Cikgu Osian dan Cikgu Sherlyn kerana telah memimpin kita di dalam pujian dan penyembahan. Hai anak-anak semua, apa kabar? Nama Cikgu, Cikgu Kajan, dan Cikgu akan membawa firman Tuhan untuk anak-anak semua pada hari ini. Baiklah, sebelum kita mula, mari kita berdoa bersama-sama. Puji tangan ya. Haleluya, haleluya. Terpujilah namamu Tuhan, Kaulah Tuhan yang layak kami puji, layak kami sembah, layak ditinggikan. Segala hormat, puji dan syukur semuanya kami naikkan kepadamu Tuhan. Bapa kami di surga, sebentar lagi kami akan belajar firman-Mu Tuhan, dan kami ingin persiapkan hati kami Tuhan untuk mendengar firman-Mu pada hari yang indah ini. Biarlah kami belajar sesuatu yang baru supaya dapat membentuk pribadi kami Tuhan, supaya lebih menyerupai Yesus dan juga terus belajar untuk berharap kepada Engkau dan juga bergerak di dalam pimpinan Roh Kudus-Mu ya Tuhan. Terima kasih Tuhan, berkati juga Cikgu Kajan yang akan membawa firman-Mu pada hari ini, supaya dia dapat berkata-kata bukan daripada hikmatnya sendiri Tuhan, tapi
Roh Kudus-Mu menuntut dia dan dapat memberkati anak-anak semua ya Tuhan. Pujilah nama-Mu Tuhan. Semua ini kami doa di dalam dan atas nama anak-Mu. Semua anak Tuhan yang percaya katakan amen. Oke, sebelum kita mula, lihat background cikgu di sini. Ada daun-daun keluar kan dan basah. Agak-agak kamu dari mana nih? Dari mana? Oh, ini semuanya adalah dari payah Tuta. Dan sebelum kita mulakan juga, cikgu ingin bertanya, anak-anak semua masih ingat tak apa yang kita belajar pada minggu lepas? Ingat tak? Minggu lepas, cikgu bagi masa. Kalau tak ingat pun tak apa, sebab cikgu tanya saja. Apa-apa pun, apa yang kita belajar minggu lepas sebenarnya adalah tentang cerita Yusuf dan adik-beradiknya. Tuhan membenarkan Yusuf melalui ujian yang sangat sukar sekali, tetapi lepas ujian tu, rupa-rupanya rencana Tuhan bagi Yusuf adalah supaya dia dapat membawa keluarganya yang daripada tempat mereka datang ke Mesir untuk mengelak daripada kebuluran kan. Kerana Yusuf pada masa itu telah diangkat menjadi seorang pegawai istana. Pegawai istana yang pangkat tinggi lah. Dan rencana Tuhan bagi Yusuf adalah supaya Yusuf bukan saja menyelamatkan Mesir, tetapi menyelamatkan bangsa-bangsa di sekeliling mereka, dan ini termasuklah keluarga Yusuf yang dari luar Israel pada masa itu, dari luar Mesir pada masa itu. Untuk minggu ini kita akan belajar selepas beberapa generasi selepas itu, beberapa tahun selepas itu. Ini adalah sambungan kepada cerita yang kita belajar pada minggu lepas. Dan izinkan cikgu untuk share screen ya. Cerita kita pada hari ini kita akan belajar tentang kelahiran Musa. Dan cerita ini adalah daripada Keluaran ayat 1 hingga ayat 10. Kita lihat ya. Bertahun-tahun lamanya umat Tuhan, bangsa Israel, telah tinggal di kalangan orang Mesir. Pada mulanya mereka telah berpindah ke Mesir sebagai tetamu khas Fir'aun. Dan nenek moyang mereka, Yusuf, yang kita belajar tadi, yang kita belajar pada minggu lepas, telah menyelamatkan seluruh negeri Mesir dari kebuluran. Tetapi kini 400 tahun kemudian, tendangan Yusuf dan Fir'aun yang lama itu telah makin pudar. Fir'aun sekarang tidak suka bahawa orang Israel tinggal di negaranya. Dia berfikir, bagaimana kalau kita diserang musuh? Terdapat begitu ramai orang Israel sehingga mereka boleh berpihak kepada musuh, berperang dengan kita. Sampai begitu sekali sebab orang Israel sudah sangat banyak di Mesir pada ketika itu. Lalu maka Fir'aun berfikir rancangan untuk melemahkan orang Israel. Terlihat dia bersama dengan pegawai istana dia. Fir'aun berfikir. Dia memberitahu para pemimpin bahawa orang Israel kini harus menjadi hamba di Mesir. Apa yang mereka lakukan ya? Kita lihat. Lihat sini, mereka perlu bekerja keras tapi tidak membawa gaji. Orang Israel tengok terpaksa membawa batu besar dan membina bangunan besar. Mereka dilayan sangat teruk. Tengok tu kena pukul oleh macam belati kan. Orang Mesir pukul. Walaupun mereka dilayan sangat teruk, rancangan Fir'aun itu tidak berjaya. Sebaliknya apa jadi ya? Sebaliknya, semakin ramai anak yang dilahirkan. Kita lihat sini. Ini macam bidan ya. Bidan, lihat anak-anak Israel semakin ramai. Bila Fir'aun lihat semua ini, Fir'aun marah. Fir'aun marah. Dia kini membuat undang-undang baru yang mengerikan. Apakah undang-undang itu? Dia memberitahu orang Israel bahawa jika seorang anak
bayi lelaki di kalangan Mesir, orang Israel, mereka harus mengambil bayi lelaki itu dan membuangnya ke dalam sungai Nil supaya dia mati. Alamak. Menakutkan tidak? Kemudian sini askar datang, ada bayi saja, bayi orang Israel saja, mereka akan ambil. Dan masa inilah masa yang paling paling teruklah untuk orang Israel mempunyai anak. Lihat sini seterusnya. Okey, ini adalah ibu dan bapa Musa. Bapa Musa bernama Amram, ibu Musa bernama Yokebed. Dan Musa adalah anak yang ketiga. Kita belajar juga nanti Musa mempunyai seorang kakak dan seorang abang. Mereka tidak mahu siapapun mengambil dia dan membunuh dia. Dan mereka telah menyembunyikan Musa. Kita lihat. Ini ibu Musa tadi. Yokebed, berapa lama kamu boleh teka tak berapa lama Musa disembunyikan? Di dalam Alkitab ada ya? Ya, betul. Musa disembunyikan selama 3 bulan. Okey. Memang sukarlah kalau mau sembunyikan bayi, sebab bayi dia menangiskan. Dan bayi saja yang akan menangis. So, susahlah. So, Yokebed mempunyai rancangan untuk melindungi Musa. Dia membuat satu bakul, kita lihat. Satu bakul daripada daun papirus. Daun ini daun yang kita lihat tadilah yang macam belakang saya ini kan. Ini daun papirus dan dia menutup bakul itu dengan tar tebal. Dia sapu dengan tar supaya bakul itu boleh terapung. Dan kita lihat sini. So ibu Musa telah meletakkan Musa di dalam bakul tersebut dan menghanyutkan. Tetapi ibu Musa meminta siapa ini? Meminta kakaknya iaitu si Miriam untuk sentiasa berdekatan dengan Musa sambil bayi itu, sambil Musa telah dihanyutkan. Okay. Tapi akhirnya masa Musa hanyut, dia tiba ke kebetulan. Siapa ni? Wah, baju yang sangat mewah di sini. Kebetulan putri Firaun sedang mandi dan dia melihat bakul tersebut. Dia minta hambanya ambil bakul itu dan bawa. Rupa-rupanya dalam bakul itu ada si Musa di dalamnya. Musa kecil menangis. Jadi putri Firaun pun minta maaf. Putri Firaun pun berasa kasihan dan berasa kasihan kepadanya. Putri Firaun tahu ini anak orang Israel dan dia juga tahu bapanya telah memerintahkan semua orang Mesir jumpa anak bayi ini buang ke dalam sungai ini. Tetapi putri Firaun ini dia mahu memelihara si Musa. Miriam dia melihat semua ini dengan berani. Mana Miriam tadi? Miriam keluar dan dia menghampiri putri dan dia berkata kepada putri, putri, mahukah tuan putri untuk saya dapatkan seorang wanita Ibrani untuk menyusukan bayi ini? Sebab ialah putri Firaun ini sebenarnya dia belum kahwin, tetapi ialah dia belum ada anak lagi lah. Jadi putri Firaun fikir, itu adalah idea yang sangat baik dan dia pun setuju. Dan kamu rasa Miriam dia bawa baby Moses ni, bayi Musa ni kepada siapa? Ketika mestilah dia bawa dia kembali kepada ibu dia kan. So di sini kita lihat Tuhan telah membantu keluarga Musa dan menjaga Musa. Akhirnya Musa tinggal bersama-sama dengan mereka inilah. Musa tinggal dengan keluarganya
sehingga dia cukup besar, dan bila dia besar, di sini kita lihat puteri Fir'aun menyerahkan Musa kembali kepada ibunya yang sebenar, dan bila dia cukup besar, dia akan memberikan dia kembali kepada puteri, dan dia telah dibesarkan di dalam istana bersama dengan puteri. Okey, sini anak-anak semua, cikgu tahu ada setengah anak boleh belajar lihat gambar begini, tapi cikgu juga sediakan istimewa ya, iaitu video untuk kita belajar, kita lihat bagaimana animasi pula ya. Sebab kita cara belajar lain-lain kan, so selain daripada yang gambar begini, cikgu juga sediakan video untuk kita semua. Mari kita tonton bersama ya. Okey. Musa lahir dan diselamatkan. Kemudian bangkitlah seorang raja baru yang memerintah tanah Mesir yang tidak mengenal Yusuf. Raja itu melihat bahwa bangsa Israel sudah sangat banyak dan lebih besar jumlahnya daripada orang Mesir. Sebab itu, ditempatkanlah pengawas-pengawas Rudi untuk menindas orang Israel dengan paksa. Mereka harus mendirikan bagi Firaun kota-kota berbekalan. Lalu dengan kejam, orang Mesir memaksa orang Israel dengan pekerjaan yang berat. Raja Mesir lalu memerintahkan agar setiap anak laki-laki yang lahir harus dibunuh. Kemudian ada seorang laki-laki dari keluarga Lewi kawin dengan seorang perempuan. Lalu mengandunglah ia dan melahirkan seorang anak laki-laki. Ketika dilihatnya bahwa anak itu cantik, disembunyikannya anak itu 3 bulan lamanya. Tapi mereka tidak dapat menyembunyikannya lebih lama lagi. Karena itu, diambillah sebuah peti pandan, dipakainya dengan gala-gala dan ter. Diletakkanlah bayi itu di dalamnya, dan ditaruhnya peti itu di tengah-tengah teberau di tepi sungai Nil. Kakak perempuan dari bayi tersebut berdiri dari jauh untuk melihat apa yang terjadi. Maka datanglah putri Firaun untuk mandi di sungai Nil, sedang dayang-dayangnya berjalan di tepi sungai Nil. Lalu terlihatlah oleh putri Firaun peti yang ada di tengah-tengah teberau itu. Maka disuruhnyalah hambanya perempuan untuk mengambilnya. Ketika dibuka, dilihatnya bayi itu, dan tampaklah anak itu menangis, sehingga belas kasihanlah putri Firaun kepada bayi itu, dan berkata, "Tentulah ini bayi orang Ibrani." Kakak anak itu kemudian datang kepada putri Firaun untuk berkata, "Akankah kupanggil bagi Tuan Putri seorang inang penyusu dari perempuan Ibrani untuk menyusukan bayi itu bagi Tuan Putri?" Sahut putri Firaun itu kepadanya, "Baiklah." Dan pergilah gadis itu memanggil ibu bayi itu. Ketika anak itu telah besar, dibawanyalah kepada putri Firaun yang mengangkatnya menjadi anaknya dan menamainya Musa. Sebab katanya, "Karena aku telah menariknya dari air." Oke, video kita selesai di sini. Begitulah macam mana caranya Musa diberikan nama Musa, dan maksudnya kerana dia ditarik daripada air. Okey. Apa yang kita boleh belajar daripada cerita ini adalah kita boleh lihat rencana Tuhan di dalam kehidupan Musa. Begitu juga sebelum ini kita belajar rencana Tuhan di dalam kehidupan Yusuf kan minggu lepas.
itu, mari kita lihat. Ini adalah ayat hafalan kita pada minggu ini. Biar apapun rencana Tuhan, biar apapun dalam perjalanan hidup kita harus percaya bahwa rencana Tuhan bagi hidup kita adalah rencana yang baik. Kita lihat dalam firman Tuhan di dalam Yeremia 29 ayat 11 yang berkata, sebab aku ini mengetahui rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Amin. Jadi adik-adik semua, saya berharap apa yang kita belajar pada hari ini, rencana Tuhan dalam hidup kita itu adalah indah. Kamu lihat gambar ini kan, kalau Tuhan tidak campur tangan untuk menyelamatkan Musa, di sinilah ini tidak akan berlaku, di mana Musa lah yang Tuhan pilih untuk memimpin bangsa Israel keluar daripada Mesir, dan ini mukjizat yang sangat luar biasa di sini. Di mana Musa, ini hero kita, Musa telah membelah Laut Merah. Jadi, saya berdoa, saya berharap anak-anak semua akan terus bertumbuh, percaya akan Tuhan, terus dekat dengan Tuhan, dan terus membiarkan Roh Kudus memimpin kehidupan anak-anak semua. Okey. Itu saja pelajaran kita pada hari ini, dan masa seterusnya saya ingin serahkan kepada Cikgu Lijah yang akan memimpin kita di dalam doa penutup. Okey, itu saja. Bye. Terima kasih Cikgu Kajan atas pelajaran yang telah disampaikan. Okey, sekarang kita sudah sampai di penghujung acara kita. Saya Cikgu Lijah akan membawa adik kita semua untuk doa penutupan. Mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami yang ada dalam syurga, Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan Yesus atas penyertaan Engkau Tuhan daripada awal pertengahan sampai akhirnya Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus atas kebaikan-Mu Tuhan Yesus dalam kehidupan setiap kami Bapa Surgawi. Pada saat ini kami menyerahkan Tuhan setiap kami yang telah mendengar firman-Mu Tuhan Yesus. Biarlah firman-Mu terus kekal dalam hati pikiran kami Tuhan Yesus. Biarlah kami menjadi pelaku firman-Mu. Biarlah kami menjadi anak-anak-Mu yang taat pada Engkau Tuhan Yesus. Bapa, kami menyerahkan Tuhan setiap pribadi kami Tuhan Yesus pada saat ini, supaya kami dapat menjadi Tuhan anak yang diguna pakai untuk kemuliaan nama-Mu Bapa Surgawi. Pada saat ini menyerahkan Tuhan setiap sekolah kami, pelajaran kami, anak-anak yang masih bersekolah Tuhan Yesus, bahkan Tuhan keluarga kami masing-masing yang Engkau yang akan menyertai Tuhan membungkus semua saudara-Mu. Begitu juga kami menyerahkan pesan ini Tuhan Yesus, sambutan para Natal, Christmas anak-anak Tuhan Yesus yang akan diadakan pada minggu hadapan. Pimpinlah Tuhan Yesus agar setiap kami dapat menghadiri Tuhan Yesus para Natal ini Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, haleluya. Kami bersyukur untuk puji nama-Mu hanya di dalam atas nama Tuhan Yesus Kristus kami bisa berdoa. Mari kita yang percaya katakan amin. Oke, adik-adik semua, jangan lupa pada minggu hadapan kita akan ada sambutan Pranatal Christmas kanak-kanak. Jangan lupa pukul 2 petang 12 hari bulan hari Ahad minggu hadapan. Kita jumpa di sana. Oke, Zoom online. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Bye-bye.